Yawng ngwi pyaw ai nhtoi rai u ga, dai ni kalang mi bai Kachin language kaw na saw shaga tawn da ai Sara Num Lahpai Danu Ra kaw nna, Shingnan ai Salum ngu ai maumwi mabyin hte bai garan kajam mat wa na re ai. Dai Kadu Htoi San ka tawn da ai ndai laika buk kaw na, Shingnan ai Salum ngu ai maumwi mabyin hpe e, tsun dan mat wa na re. Lai wa sai shaning 500 jan ning daram hta e, Myen mung hte e India, Assam ga jarik ndai Patkai bum mayan kaw e de da ai kahtawng lahkawng hta e, maroi nni masin n si ai byin lai mawa mabyin langai mi rai nga ai. Dai kahtawng lahkawng gaw, Hka Sit kahtawng hte e, Hkat Lang kahtawng ngu ai re ai. Dai kahtawng lahkawng gaw deng manga jan tsan hkat e, deng manga jan tsan hkat nna she e, bum pungding ndai hkran, wora hkran rai na, mada hkap pawp re kaw e de da ai mare re ai. Dai majaw, ndai nbung lam htuk ai ten hta e nbung lam ang ai shaloi, dai kahtawng lahkawng gaw, wora hkran de ndai hkran e shaga hkat ai nsen ni hpe pa naw gaw, shanhte asan apra na lu ai. Rai yang, ndai Hka Sit kahtawng ngu ai kaw e, ahpraw nsam gawng shingyan htuk ai ndai Seng Sin Mai ngu ai shayi sha langai mi nga ai. Hkat Lang kahtawng hte gaw, Hkungdan Mai ngu ai shadang sha nga ai. Shan lahkawng gaw, sumsaw sumra byin rai na, grai tsawra hkat ai ye. Dai majaw, shan lahkawng gaw prat tup, rau run sindun nga lu na matu ndai lata sai jahpaw rai na, ga sadi la da, prat tup, an lahkawng gaw rau n daw n hka, rau dinghku de na, tsawra hkat na nga ga ngu ai sai jahpaw na sai lu hkra rai na ga sadi la da re ya. Rai tim, Seng Sin Mai hte mayaw dinggaw de na matu, myit dat shagu, Hkungdan Mai na myit masin kaw gaw nsin chyip nga hkam sha ya. Hpa majaw nga yang, Hkungdan Mai gaw matsan ai dinghku kaw na re ai. Wunpawng htunghking hte hkrak, hpuja hpaga hte hkrak rai na, Seng Sin Mai hpe sa hpyi na matu shi kaw e hpa n nga ai. Dai majaw shi gaw shi grai tsawra ai, shi a sumsaw jan Seng Sin Mai hpe e ahkang hpyi ai, ngai hpe masum ning naw la rit, masum ning na lapran hta e ngai ja gumhpraw tam sa na, masum ning hpring ai hte nang kaw wa na, ngai nang hpe wa hkungran la na, nga na, ga sadi jaw let e, shi gaw ndai India mung maga de e hpaga rawt ma wa sai. Hkungdan Mai India mung de hpaga rawt nna, laning mi jan na mat wa hpang, shi a sumsaw jan Seng Sin Mai nga ai Hka Sit kahtawng hta, ndai htawkdang ana zinli byin na mare ting si rum mat ai, sumtsan gan hkawm ai ni hte jau tau na hprawng mat ai htinggaw langai lahkawng daram sha lawt ai. Ana zinli byin ai hpang, ndai Hka Sit kahtawng de e lai wa lai sa pru shang lam ni kadai n galaw sai. Ndai Hkat Lang kahtawng hte Hka Sit kahtawng a lai wa lai sa, ndai lam nmaw ni hpe ma, hpun ni kawa ni hte rai na, pat kau sai. Rai timung, ndai shagawng shana du shagu, moi na zawn sha ndai Hka Sit kahtawng hte masha nga ai zawn zawn rai na, mam htu shoi wa nsen ni, ma hkrap ai nsen ni, mahkawn hkawn sharung shayawt ai nsen ni hpe ndai maga bum pungding kaw na, Hkat Lang kahtawng ni gaw asan apra sha na lu ai. Shing rai na, ndai nta hpung kraw kaw na mung, wan prip la, prip la re ni hpe, ndai maga mare Hkat Lang kahtawng kaw na mare masha ni adan aleng sha mu lu ai. Dai zawn htawkdang ana byin na mare ting si rum mat ai aten kaw na ndai, dai Hka Sit kahtawng hte Hkat Lang kahtawng mare grup yin hta du hkra ladaw ni ma shai mat ai, jan ri mat ai, ye, jan ri mat ai ngu gaw, marang ni n htu mat ai, laning mi jan ram rai sai. Masha ni tsun ai shiga hpe Hpungdan Mai gaw nau n kam ai majaw, shi a kahtawng, Hkat Lang kahtawng de pyi garai n wa shayang, shi gaw shi a sumsaw jan nga ai Hka Sit kahtawng de shawng sa yu ai. Lam kaw yu dat yang, shawoi na masha lai ai zawn sha lam ma atsawm sha hpaw taw majaw, shi gaw dai lam de e lung mat wa ai. Kaja wa sha, Hka Sit kahtawng de du yang, mi na raw sha rai masha ni mung, tinang hte tinang ra ai magam bungli ni hpe galaw taw ai, shi du wa ten hta gaw ndai jan kayau wa sai i, kachyi mi, jan shang nsin rim rim rai wa sai. Dai majaw u ni mung, yup ten rai wa sai re majaw gaw, yup na matu shara la sai, mare masha ni mung, kadai mung kadai ra ni hpe e galaw taw nga ai. Shi gaw mare de shang re hte kalang ta, shi a sumtsaw jang seng tsin mai nga ai dum nta de shi sa mat wa ai. Kaja wa sha sa wa yang mung, seng tsin mai mung, grai tsawm hkra rai na, chyinghka lam kaw tsap na shi hpe e hkap tau la ai. N hkrum ai grai na sai re majaw gaw, hpungdan mai hte seng tsin mai mung, mu ai hte hkrum ai hte grai kabu na, shan lahkawng gaw ahpum rai na, shan lahkawng gaw ahpum hkat rai na, kabu ai myi prwi ni pru rai na, dai shana shan gaw nhtoi hkren n yup ai ga shaga jahta ai, n hkrum ai na sai majaw, hpungdan mai mung, seng tsin mai a magyi ntsa kaw kaleng rai na, shada, n hkrum ai na sai lam hpe e, ndai marit maroi jahta ai lam ni hpe e shan lahkawng galaw ai. Dai ten hta hpungdan mai gaw seng tsin mai hpe e tsun ai i, nang hpe e wunpawng htunghking hte hpuja hpaga hte hkrak sa hpyi na matu ngai ja gumhpraw ni alaw ahtam tam wa sai, nang hpe ngai kasa dat, kanu kawa jinghku jingyu hte jahkrum rai na, nang hpe sa hpyi la na, nga na hpungdan mai tsun ai. Dai ten hta, seng tsin mai a myi man kalang ta n tsawm mat ai, myi man kalang ta hten mat na she e, grai yawn ai myi prwi si ni pru wa ai. Dai ten hta hpungdan mai gaw, seng tsin mai hpe, hpa majaw hkrap ai rai, ya an lahkawng bai lu hkrum sai, rau mung, mayaw dinghku rau lu de sana rai sai, hpa majaw nang yawn nga ai rai, nga tsun ai. Dai ten hta seng tsin mai gaw, aw, ngai grai kabu ai myi prwi hkrat ai she re gaw, nga na bai tsun ai. Dai zawn shan lahkawng gaw, nhtoi san mahka du hkra, ga shaga jahta rai na, nhtoi san ai hte hpungdan mai mung shi a hkatlang kahtawng de e bai wa mat ai. Hpungdan mai shi a kahtawng de wa mat ai hpang matut nna, hpa baw ni gara hku bai byin na lam hpe gaw hpang na daw kaw bai jawm madat hkam la ga.